Táma de gar go maith anseo ar an loch ollmhór anseo ar dtugtar Carlingford Loch air. Le fírinne an rud a spéisiúla fan ainm seo ná go dtig sé ón tsean-Lochlannais Kerlingfjǫrðr. Ach an focail sin Kerling is cosúil gurb bhíon chiall atá leis na cailleach nó haig. Agus is dóigh liom nuair a bhí na Lochlannaí ag teachtas teach anseo, tá trí mhullach an. Má bhíonn tú teachtas teach heag le trí mhullach creic eicáil. Agus tugtar de Three Nuns ar sin ar One Eye Tool. An chéad atá agan ionas ar chailleach na haig ach an one chéad a bhí leis na nun. Mar feicin tú é mar hampla in Gaillia, bailí na Gaillach in nire. Is aithe mí ó clochar an. Anois, nuair a bhogann tú isteach seo, Mórcheantar an Iúir, agus is ceann liom stoilm nuair a bhí mé déine ag fólam céile gur scoil gur Iúr Cinn Trá an chéal Insíonn Dr, agus is cinnte grú sin an haon tú siar ar na sean airmeacha Iúir sin yew tree at the head of the strand, agus an scéal seo le gur liog nó gur chur Naomh Pádraig crán Iúir an. Ach an sin, bhí an logann eile sin an túr, bhí sin an fásta, agus an sin an logann beirle thug an Newry, teag sin ó logann eile Iúrach, a place abundant in yew trees. So, cibé logann, is dóil am grú na logannacha ar fad an, ach is cinnte gur winte le crán Iúir. Ach an sin, ma haon tú cineál trasan an seo, aituil tá cairéil an sin, agus aituil clocha. Sin cantar ar a dtugtar baile na graig, agus sin an baile farin ar a bás dúinn ó chuthas. Agus bhí baint mhór ag cantar an Iúir le clocha agus le saor cloiche. Agus is spéisiúil go bhfuil an tainm maicatéir, tá sé an caitianta ar an Iúir. Agus bás tíorchánal ó chuthas a tháinig muintir bhicatéir. Agus an chéad atá leis an leis an slainne sin na the son of the mason, sa chás seo, the stone mason. So tá tuair am an láidir an, go raibh an oiread sin ibre ar fáil ins na cairéil agus obair cluiche ar fáil, gur malú muintir bhicatéir ó tsean-Lochlannais, go dtí an taobh seo tíre chun a bheith obair ins na cairéil, agus sin an fáil bhfuil muintir bhicatéir chomh caitianta an anois.